ju rahvas siin Team.dekade ja täna jätkame siis selle manager moodiga. Hakkame siis kohe peale, mäng tuleb Liverpooliga, siin squad peaks paigas olema, ma loodan, nii et paneme siin World Classi peale ja nagu näha, siis slidereid ei ole peal. Kõik on 50, nagu siingi. Et ei ole vaja üldse muretseda. Ei tee sohki siin. Aga lähme siis mängu juurde. No palo! Ai, posti läks. No, ka kava. Oi, tule siit. Suurepärane tõrje, see aim on mingi ole leebu. No, ka kava! Ei, ikka tõrjub ära, no. Ei saa seda esimest ära. No, palo vasakule, aga oskab. Ja tuleb ära esimene värav, 1-0 Mario Balotelli! Siin oli juba päris mitu pealelööki juba tehtud enne, kui see esimene nüüd ära tuli. Nüüd ei saanud Mina Lee sellist palli kätte. Oi, väga hea tööd. Okei, praegu oli vähe rohkem õnne. Ja olemas! Mario Balotelli väravas, siis saime esimese karika kätte selle loo ajal ja see on siis... Ja siin on tegemas siis Capital One Cup karikaga. Ai siiski, see on mõnes teine, sellepärast, et igan Atleticuga oli hooaja algul minu meelest ju selle... Kuradi see Community Shield. Community Shieldi ma võitsin ka ära, nii et nüüd on Capital One Cup võidetud, nii et... Nüüd on siis Premier League ja Champions League veel järel. Nii. Siin sain 100 000. Rafael on rahul, et ma talle mängu aega olen andnud kõvasti. Seda aasta millega mängu ma ei viitsi mängida, seda sinu leidin ära kohe. Aasta millega mäng jäi 4-0, Rafael Evans, Kagawa Balotelli lõid väravad. Nii, nüüd tuleb West Bromiga, seda ma kõik viitsin mängida. Mängu teen selle City kopisse, mis oli varsti tulemas. Siin väga lähedal on. Praegu olen esikohal ikka veel. Mindega väravas. 2-1 päheve. Või jumal, see oli alg nüüd. Nii, Manchester Cityga mäng siis. Kodus. Motiveerivad vähe mängeid ka. Mis see vahe siin on siis? Sellisel üks mäng vähem peetud ja üks punkt vähem, et pean võitma. Aga igas midagi, lähme siis Manchester City mängu juurde. Paneme selle World Classi peale ja lähme siis mängu juurde. No Rooney! Oppa tiidi! Ei tule siit veel väravad. Suurepärane tõrje Joe Hardy poolt ja kindlasti väga hea löök Wayne Rooney poolt. Ikka natukene liiga keskele läks see löök. Oi jumal, kuidas ta niimoodi läbi saab, noh? Mida fucki, noh? See pirs. See siis on nüüd, noh? Kui see Rojo jookseb? Sõna jälle Rojo, noh? Mis see Rojo kõik ära jamaga? Mis te ei või ilusti mängida? Kus on nii suur overall juba? Sama overall, mis Evans, aga Evans on lammes palju parem, mis... Noh. Väga halb kaotus oli see praegu. Ma nädala jooksul on neid mängu, see on maailmus. In 5th, Arsenal with 55 points. Ma ei tea, ma olen lucky peale välja või viitsi mängida. Nagu nii esimene mäng võitsin 2-0 neid. Näin 2-1 võitsin kodus. Väga, nüüd Liverpooliga mängija. See kord on liiga mäng. Enam ei ole liiga karika finaali. Liverpooliga ma veel mängin. Sest võitu on kindlust vaja. Loodetavasti tuleb nüüd võit ära siis. No Rooney, ei tule. Kohe nii hea võimalus, aga ei tule lihtsalt. Noh, Mario. Ei, ikka toob alt nurgast ära.
Ei lähe üle. No palo sinu võimalus. Ole vait, kuidas sa niimoodi üle lööd. Ei ole võimalik. Asja, no. Oh, pane ära, no. Mida Elli, kuidas... Kuidas niimoodi sööta siia sai, eks? Sai tripla läbi siit. Mida fucki, no? Ei lähe mööda, ju. Jaa, üks on olemas. Tavai, teine tuleb veel, no. Saab punktigi kätte vähemalt. Danny Welbeck siis. Oli löögi autoriks. Oi, kätte, kätte. Lämme. Ei saa sööta ju, traata nüüd. Sisse täiega. Saime lutti jälle, no. Läks korraks siis kõik. Siin oli Team HD ja tegemist.